Saccañcanikkantaṃ jātaveda paṭikkama. Jayā janakāyā puttā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusattaṃ mahārājānaṃ ye vivisu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Khettatte piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāne guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā sallaṃsīlaseṭṭhena aṅgamaṅgesu ratiratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sabbakālasañchinā jinānābharasaṃyutte dhammabhalāṅghe vasato me sakiccena. Sammāsambuddhānaṃ pañcasaraṇā mātā pitā ca ñātakā parisātā cupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Jinapañjaramhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitasaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapattānagāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamha maraṇā mutto ṭhapetvā brahmacāritaṃ care. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paridevanānaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittitaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabyādhi vinassantu ekadvitīhi catupañcasatasīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ sataṃ dasa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo dātā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ sampādeyya puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā hoti bhāginaṃ iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jinitānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāvena vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, sabbasīvissa mahiddhiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigāṅgā samuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷase, udakaṃ pitvā saha sikhī sabbe saccena samāhito, tesāmi saccapāramīti. Yo so bhagavā samatiṃsapāramiyo pūretvā sabbakilese bhañjito anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho, devā namati devo, sakkā namati sakko, brahmā namati brahmā, lokanātho bhagavatā hiti karahiti bhagavati rattamano so bhagavā. Itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā, arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā, itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā, sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Sugato dutiyo vajirapākāro so bhagavā, itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā, vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā, sugato sugato vata so bhagavā, sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā, lokavidū lokavidū vata so bhagavā, lokavidaṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokavidaṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā, iti anuttaro anuttaro vata so bhagavā, anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ sirasā namāmi. Chaṭṭho vajirapākāro so bhagavā, itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā, purisadammasārathi saraṇaṃ gacchāmi, purisadammasārathi sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā, iti satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā, satthā devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavāti buddho buddho vata so bhagavā, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā, iti bhagavā bhagavā vata so bhagavā, bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo vajirapākāro so bhagavā, iti vattaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vattaṃ sirasā namāmi. Jayapākāraṃ niṭṭhitaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Devā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, khattiyo tapati jhāyī, tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. จบ ญาติ โยม ท่านสาธุชน ท่านทั้งหลาย เฮาได้ฟังการเจริญพระพุทธมนต์ ซึ่งเป็นบทมนต์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้โปรดสัตว์ โปรดเวไนยสัตว์ และชนะมารทั้งหลายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บ ตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล ได้ฝากไปหื้อพ่อแม่พี่น้อง ญาติโยมท่านสาธุชน ทุกบ้านทุกจองทุกสถานที่ ผู้ที่รับฟังในค่ำคืนวันนี้เน้อ ขอญาติโยมทุกท่านทุกคน ได้มีความสุข มีความเจริญ มีความรุ่งเรือง ความวัฒนาถาวร ปราศจากสรรพทุกข์โศกโรคภัย โรคภัยไข้เจ็บโควิด-19 หื้ออันปันตธานสิ้นไปหายไป พัดไปกับลม ไหลไปกับน้ำ ไหม้ไปกับไฟ เน้อ ญาติโยมเจริญเจริญ โดยอายุมั่นขวัญยืน พร้อมกันนี้ขอหื้อคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธ พระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลหื้อศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน หื้อมีความสุขความเจริญเน้อ รับปอนเน้อ ปอนกัณฑ์เทศน์ ปอนสวด ปอนทุกอย่าง ตั้งแต่บัดนี้ Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ฮะ ได้ปอนพอดีแต๊ เจ้า โอ้ ฟังอยู่แล้ว ฮะ ลูกเวลาน้อยลงไปหน่อย หลวงพ่อเนาะ คุณพิสมัยเหรอ ไม่ใช่เจ้า ไผ แม่บัวผันนะเจ้า แม่บัวผัน เจ้า บ้าน ฟังกูเสียเป็นเธอบ่ติดเนาะ แม่บัวผันบ้านไหน หรือว่านั่นจูน อำเภอจูน จังหวัดพะเยาเจ้า โอ้โต เมือจูนพะเยาอะ วันนี้ เจ้า ติดดีเนาะ ฮะ วันนี้โทรติดปั๊บเลยได้ โทรไว้ก่อนแล้ว ฮะ โทรนัดเอิ้น กดเบอร์โทรไว้ก่อนแล้ว โล เสียงมันตันน่ะเนาะ อ๋อ ตันละ ตันละ เด้อ เดี๋ยวนี้ โอ้ ใครฟังตลอดละหนังบอก ฮะ ใครยังฟังบอกเขตอยากฟัง ใครอยากฟังตลอดละ เออ ดีเด้อ บ่ไก่เจ้า บ่ไก่ อายุยืนมั่นขวัญยืนเด้อ สบายใจ โอ้ เจ้า ฟัง เจ้า สาธยายพระพุทธมนต์นะ เออ เหมาะ เหมาะ เจ้าก็เอาน้ำมาเนี่ย น้ำมนต์น่ะกะเนาะ กินไว้อาบ ไว้กิน ขอบคุณนะแม่เด้อ ขอบคุณเด้อ เจ้า โอ้ เจ้า ไก่แต๊ๆ โอ้ พะเยาเนาะ เจ้าก็ฮึด แต่ฮึดของป้อเทศตึงวันอาทิตย์นะ โอ้ เทศตึงวันบ่ได้เสียงบ่มี วันศุกร์ วันศุกร์เด้อ แม่นอยู่ เนาะ นี่จะฟังหลักการนั่นนะก่อนนะ ทุกวันศุกร์เนอะ เจ้า เจ้า นี่ก็วันศุกร์เนาะ อายุวัณโณสุขังพลังเนอะ แม่นใจใส่หู แม่นใจใส่หูฟังตลอดอะเนาะ ดีละ ดีละ แม่นใจเจ้านะ ฟังตึงวันก็ได้นะ เจริญพรเนอะ โยมเนอะ ขอบคุณเนอะ แม่เนอะ เจ้า เจ้า เดี๋ยวนี้เจ้า หลวงพ่อ เจ้าอยู่บ้านเจ้ามันจะซึกกันนะ เจ้าเป็นแม่ชีนะ โอ้ บ่ซึกเลยกะ บ่ซึกเหรอ ดีกะ ดีกะ อยู่บ้านนี่ปฏิบัติเอาสวด ปฏิบัติเอาเนอะ ปฏิบัติเนอะ ขอบคุณโยมเนอะ โยมแม่ชีเนอะ ขอบคุณเนอะ เจ้า เจ้า สาธุ เจ้าหลวงพ่อ สาธุ สาธุ เจ้าหลวงพ่อ สวัสดีเจ้ากับสวัสดี อ้าว ขอบคุณแม่ชีเนอะ เพื่อจูนปุ้น อยู่ป่าเป้า อ้าว เจริญพรแม่ชมาพร เจ้า เอ้ย สาเจ้า หลวงพ่อ โอ้ ได้รับน้ำมนต์ก่อวันนี้ รับครูสุขเลยเจ้า ปดโธ่ ปดโธ่ สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย ดีละเนอะ ยาวเลยดิ โอ้ ยาวแต๊นะ สวดมนต์เนาะ เจ้า คาถาลูก มันเป็นคาถาพระพุทธเจ้าเนอะ เจ้า ดี เอาไว้กินไว้อาบเนอะ น้ำมนต์เนอะ เจ้า เจริญพร เจริญพร แม่สุพร แม่สุพร อา สายต่อไปญาติโยม เหลือเวลาประมาณสัก 5-6 นาทีเนอะ 5-6 นาที เป็นช่วงสุดท้ายของรายการ เจริญพ่อ เจริญแม่สายทอง กราบไหว้สาเจ้าหลวงพ่อ โอ้ นึกว่าหลับ เต็มมนต์เรียบร้อยแล้ว มันโทรมาติดตะแก้วประธานเปิ้น ติดแล้วเนาะ เจ้า นึกว่าหลับกันละ ฟังอยู่ ชัดเจนนี่เจ้า 98.75 มันหลับเจ้า อ๋อ ห้วยตองสักเนาะ ห้วยตองสัก เจ้า เออ โมทนาแม่สายทองเด้อ เจ้า กำลังใจหลวงป้อเนอะ อยู่ดี มีสุขเนอะ เจ้า เจริญพร เจริญพร เจ้า สายต่อไป ญาติโยมช่วงสุดท้ายของรายการ ค่ำคืนวันนี้ อ้าว มาแล้ว เจริญพร ไหว้สาครับ หลวงป้อครับ โอ้ จากไหน จากไหน พ่อหลวงวิน สันขี้เหล็ก เวียงป่าเป้าเด้อครับ พ่อหลวงวิน เออ สันขี้เหล็ก ครับ ครับ เวียงป่าเป้า ฟังอยู่ บัดตัน บัดตันเปิ้นแน่ ตอน สายแน่นแล้วไป เห็น มันโจนกันเนาะ สายโจนกัน ครับ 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 ได้แบบร้อยอะ น้ำมนต์ โอ้ ครับ โมทนา โมทนาเนอะ เออ ครับ ไหว้สา ครับ โมทนาหลวงวินเนอะ ขอบคุณเนอะ ครับ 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 เจริญพร เจริญพร อ้าว หวัดดี หวัดดี สายต่อไป ญาติโยม สุดท้าย เจริญพร ไหว้สา ได้น้ำมนต์เรียบร้อย จากที่ไหนแม่ แต่แม่ศรีกูลนั่นนะกา บ้านหนองล่องลำปางนะกา โอ้ แม่ศรีกูล บ้านหนองล่องลำปาง อำเภอเมียงเนาะ เจ้า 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 อำเภอเมียง ได้น้ำมนต์แล้วเนาะ ลำปาง ได้น้ำมนต์แล้วเนาะ เจ้า ได้น้ำมนต์เรียบร้อยแล้ว ปดเนาะ ปดเนาะ ดีแต๊ๆ เนอะ เออ กำลังใจคือเนอะ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ อยู่ดีมีสุขนะแม่เนอะ แม่ศรีกูลเนอะ อยู่ดีมีสุขเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญพร เจริญพร อ้าว สายต่อไป เจริญพร ไหว้สาเจ้า โอ้ หลวง ป้อเจ้า จากที่ไหน จากที่ไหน แม่นิด เวียงป่าเป้าเจ้า บ้านปงหนองเจ้า ปงหนอง เวียงป่าเป้า แม่นิดเนาะ เจ้า แม่นิด เออ วันนั้นก็ได้ให้หอมมาร่วมทำบุญด้วยกันแต่แม่นิดเนาะ โมทนาเนอะ เจ้า โมทนาเนอะ ก็นึกว่าบ่ได้น้ำมนต์ ได้อย่างสักอย่างเนี่ย โอ้โห ได้เนาะ ได้กะ วันนี้เต็มที่ได้ วิทยุฟังหาไหนก็ได้ ปะแล้วเนาะ เจ้า ปะแล้วเจ้า ฟังคลื่นอย่างน่ะ ฮะ คลื่นดอยหมอกเจ้า ดอยหมอกเนาะ อ๋อ เจ้า เออ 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 ขอบคุณนะแม่นิดเด้อ ขอบคุณเด้อ เจ้า กำลังใจนะ เจ้า เจริญพร อยู่ดีมีสุข อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เน้อ เจ้า อา สายต่อไป ญาติโยม สายต่อไป ยังมีเวลาแหมสักสองสามสาย เออ เดี๋ยวเปิ้นก็จะปิดสถานีน่ะ เจริญพร ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเมืองฝาง แม่อุ๊ยอิน โอ้โธ่ จากที่ไหน แม่อุ๊ยอินกะ เจ้า แม่อุ๊ยอิน ได้น้ำมนต์ แม่นแม่สาบเสมิง เออ เจ้า ได้น้ำมนต์ตุ๊ลุงนะเนอะ โอ้ ดีกะ ดีกะ โอ้ย ชีวิตแข็งแรงอยู่กับน้ำมนต์ตุ๊ลุงนะเจ้า เออ ดี ศักดิ์สิทธิ์ดีแต๊ละเจ้า โอ้ เจ็บเขี้ยวก็หายเนอะ เออ หายหมดเลยเจ้า เจ็บ อันอายุ 80 นี่นะ โอ้ ฟังตุ๊ลุงแต๊ เออ โมทนา โมทนาแม่อุ๊ยอินเนอะ วางสายเจ้า มีโอกาสได้จะไปหาเนอะ เจ้า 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 เสมิงบ่ใช่ไกลเนาะ เออ เจ้า บ่ไกล อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เนอะ เจ้า สาธุเจ้า ดี ดี แม่อุ๊ยอิน แม่สาบเสมิง อ่ะ สายต่อไป สุดท้าย ญาติโยม สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว